Bonjour à tous. Good afternoon, everyone. Welcome to the Bilingual Stream Qualifiers. Alors, je vous souhaite la bienvenue à l'épreuve de qualification de nos concurrents bilingues. I would like also to welcome and say hello to all schools from across Canada who are watching us right now. It's wonderful that you can be joining us and encourage our 12 finalists. My name is Joanne Blais. Je participe aux Voix de la poésie depuis 3 ans déjà. C'est un immense plaisir de voir les jeunes s'enthousiasmer pour la poésie. C'est vraiment extraordinaire que le concours leur donne cette chance. Alors, environ 40 000 jeunes, imaginez, ont appris un poème cette année dans le cadre du concours. C'est énorme. Et de ces 40 000 jeunes, plusieurs centaines se sont présentés à la demi-finale et aujourd'hui, nous avons nos 12 finalistes qui bientôt se présenteront sur scène. So I'm delighted to introduce you to the 12 finalists who are going to compete, and 3 of them will be chosen and they will be invited to be at the finals tomorrow. So let's welcome our 12 finalists. Alors accueillons chaleureusement, ils ont besoin de nos encouragements, nos 12 finalistes. Tout d'abord, j'aimerais vous féliciter de vous être rendus à cette étape du concours. Vous avez tous énormément de talent et nous avons tous très hâte de vous entendre. Et vous venez de tous les coins du Canada, n'est-ce pas? Saskatoon, Toronto, Montréal. Est-ce que j'ai oublié une ville? Là? Vous pouvez me donner une autre ville d'où vous venez? Vancouver. C'est beau, Vancouver. On était là l'année dernière. Alors maintenant, ce serait le temps peut-être de prendre vos photos, puisqu'ils sont d'ailleurs tous si beaux, et c'est beau la jeunesse. Alors, on veut éviter l'utilisation des flashs durant les récitations, et je vous prierai aussi d'éteindre vos cellulaires si jamais ils sont toujours ouverts. Alors, avant que vous retourniez en coulisses, before you go backstage to get ready, I would like to introduce you to the jury who will judge your recitations. Alors, pour noter les récitations en français, nous avons invité Rita Mestokosho. Elle est l'une des voix majeures de la poésie amérindienne contemporaine. Nous avons Pierre Neveu qui est avec nous depuis les tout débuts du concours. Bonjour Pierre, vous êtes poète, essayiste, biographe, romancier et vous avez choisi tous les poèmes qui figurent dans l'anthologie française des voix de la poésie. Et certains de ces poèmes, bien sûr, ont été choisis par nos étudiants aujourd'hui. Jeanne Péchaud est poète, artiste, reconnue partout dans le monde pour ses poèmes haïkus, de vrais petits bijoux. Stephanie Bolster, one of our English judge, she's a poet and professor of creative writing at Concordia University. And we have also Jeremy Dodds, he's a poet and translator of medieval Icelandic poetry. And finally, Sina Keras, she's a poet, critic, and she teaches at Concordia University. So welcome to all of you. Thank you for your help and support. And now I think our finalists go backstage, get ready, and we'll see you very soon. Good luck. You can go backstage now. Ils veulent rester avec nous, hein? C'est la preuve qu'ils ont si hâte. So, the students in the bilingual session recite 1 poem in French and 1 poem in English. It is very challenging because they will recite one of their poems in their second language. Alors, nos participants bilingues récitent un poème en français et un poème en anglais. Donc, un de leurs poèmes est récité dans leur langue seconde. Alors, vous pouvez imaginer que c'est un exercice très difficile, mais ils y arrivent, vous allez voir, ils sont très talentueux. Alors voilà, nous sommes prêts.
Place à la poésie. À bientôt. Premier tour, Émilie Millon du lycée français de Toronto, Ontario. Ecolalia by Ian Williams. Once one gets what one wants, one no longer wants it. One no longer wants what? One no longer wants what one wanted. A man and a woman. Want a woman and a man. Or a man and a woman. Depending on the man and the woman. Once one gets what one wants, once. One no longer wants it once. Then one no longer wants it at all. Yes and no. Yes and no. No! Yes and no, then yes, and always after yes comes no. Never always yes, but always no. Always no. After yes comes no. One wants what one wants, not what one wanted. Juliette Roland à Perguis, École internationale de Montréal, Québec. Passer par l'absence de porte. Alain Jouffroy. Heureusement, par miracle, par souci de tranquillité, par appétit du malheur, par esprit de camaraderie, par lâcheté, par folie du sacrifice, par résignation, par un coup de tête. Heureusement par 1000 coups de tête. Heureusement par 3 milliards de coups de tête. Hélas, 100 000 fois, hélas, par bêtise, par passion. Heureusement 100 000 fois par amour, par sensualité. Hélas, 1000 fois, hélas, 400 000 fois par hasard. Je suis passé. Je ne suis pas passé. Je refuse de passer. Je m'oblige à passer. Je crois que je vais passer. Je redoute de ne pas passer. Hélas! Par les portes, de derrière les portes, par l'absence de 7e porte, par le trou où nul n'est apparu. Hélas, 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 1000 fois hélas, mon gardien de musée. Cher gardien de 365 portes de Toussaint l'ouverture, très cher gardien des 120 journées de Sommane, hélas, hélas, je ne suis pas passé. Mais par les portes de la cascade, par les portes emportées dans la débandade, par les portes enfoncées les unes après les autres, par les caves du vieux navire fracassé, par mon corps, par ma tête, par ma cataracte, par l'absence même de porte. Je suis passé. Je passe. Je ne cesserai jamais de passer. Mathis Savard-Véroven, Cégep du Vieux-Montréal, Québec. Le temps tombe. Paul-Marie Lapointe. La terre nous menace. Au coin de la rue, chaque midi, le même visage repu, l'assurance des défilés, les fanfares et le trou au cœur de tous les morts
Le temps tombe. Famille, giboulée, passereau. Le temps tombe. Une tribu perdue remonte à la surface. Enfants des pyramides du soleil. Amphores de poussière, maïs et fourrure. Falaises des morts. Falaises comme ruches d'où s'envolent les âmes gorgées des nécrophages. Les blancs. Famille stupéfaite. Le temps tombe. Abénaki, Maya, nègres de Birmingham, âmes civiles de mes morts sauvages, colère inhumée dans le fumier des chevaux de proie, dans la connaissance des soldats et des saints, dans les frégates armées, pour la pamoison d'une infante et le pathos d'un hommage aux soldats inconnus. Le temps tombe. Dans le mois du saumon s'installent les villages, les mairies, les pêcheurs à la ligne, les capitales polies de mains, de morts. Le temps tombe. Galère, négrier, Atahualpa, sauvage présent anéanti, Cendrillon palpite dans la soie, ses 3 repas sont princes. Ô sommeil tranquille, planète ronde où s'étreignent les maisons conformes, au jour le jour, vienne le repos définitif. Le temps tombe. Les petits hommes de préhistoire circulent entre les buildings, dans la pluie chargée de missiles. Le temps tombe. Espèce satisfaite. Jacqueline Sirois, École canadienne-française, pavillon Gustave Dubois, Saskatoon, Saskatchewan. A Boat Beneath a Sunny Sky by Lewis Carroll. A boat beneath a sunny sky, lingering onward dreamily in an evening of July. Children 3 that nestle near, eager eye and willing ear, pleased a simple tale to hear. Long has paled that sunny sky, echoes fade and memories die. Autumn frosts have slain July. Still she haunts me, phantom-wise, Alice moving under skies, never seen by waking eyes. Children yet, the tale to hear, eager eye and willing ear, lovingly shall nestle near. In a wonderland they lie, dreaming as the days go by, dreaming as the summers die. Ever drifting down the stream, lingering in the golden gleam, life, what is it but a dream? Kaylin Wong, Hugh McRoberts Secondary, Richmond, BC. Grief by Elizabeth Barrett Browning. I tell you, hopeless grief is passionless, that only men incredulous of despair, half-taught in anguish through the midnight air, be upward to God's throne in loud acts of shrieking and reproach. Full desertness in souls as countries lieth silent bare, under the blanching vertical eye glare of the absolute heavens. Deep-hearted man, extract grief for thy dead in silence like to death, most like a monumental statue set in everlasting watch and moveless woe, till itself crumble to the dust beneath. Touch it, the marble eyelids are not wet. If it could weep, it could arise and go. Marie Fulchon, École secondaire Étienne Brûlé, Toronto, Ontario. Je t'attendais ainsi de René Guicadou.
Je t'attendais ainsi qu'on attend les navires. Dans les années de sécheresse, quand le blé ne monte pas plus haut qu'une oreille dans l'herbe, qui écoute, apeurée, la grande voix du temps. Je t'attendais, et tous les quais, toutes les routes ont retenti du pas brûlant qui s'en allait vers toi que je portais déjà sur mes épaules, comme une douce pluie qui ne sèche jamais. Tu ne remuais encore que par quelques paupières, quelques pattes d'oiseaux dans les vitres gelées. Je ne voyais en toi que cette solitude qui posait ses 2 mains de feuilles sur mon cou. Et pourtant, c'était toi dans le clair de ma vie. Ce grand tapage matinal qui m'éveillait, tous mes oiseaux, tous mes vaisseaux, tous mes pays, ces astres, ces millions d'astres qui se levaient. Que tu parlais bien quand toutes les fenêtres pétillaient dans le soir ainsi qu'un vin nouveau, quand les portes s'ouvraient sur des villes légères où nous allions tous deux enlacés par les rues. Tu venais de si loin derrière ton visage que je ne savais plus à chaque battement si mon cœur durerait jusqu'au temps de toi-même où tu serais en moi plus forte que mon sang. Elizabeth Vaz, Little Flower Academy, Vancouver, BC. Insomnia by Kate Hall. If I were to sleep, it would be on an iron bed, bolted to the floor in a bomb-proof concrete room with 12 locks on the door. I wouldn't ask for a mattress or decorate. I wouldn't ask for beautiful. I'd let the philosophers in, but not into my bed. They'd arrive cradling their brass instruments. I might let them play, but only very softly, and only if they didn't fight or sing. If I were to sleep, there wouldn't be any windows. There would be a skylight, but in the middle of the floor. I'd press my face against the glass and stare down at other floors upon floors upon floors. I'd do a sleep dance right on top of the skylight. It would be a new game. It would involve amazing feats of sleep contortion. It would involve letters. If I were to sleep, I would be spread-eagled across the bed, and even with the iron struts and screws cutting into my back, I would protect the metal frame. I would protect the springs. Gerline Pada, The Sacred Heart School of Montreal, Québec. Un adjectif pour le sable, de Louis-Philippe Hébert. L'impensable, l'inconnaissable, le sable. La recherche de l'adjectif insurpassable, indéfinissable, le sable. L'indispensable unité, le sable qui ne peut exister sans la société du sable. L'irrétrécissable sable, impérissable comme l'âme, punissable comme le péché. Il y a sur la plage un évêque qui veut baptiser chaque grain de sable et un artiste qui cherche l'adjectif pour qualifier l'unique et le multiple, sable. Si différent et si semblable, si seul et si nombreux, sable, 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 incassable, la barrière semi-franchissable. Obsession de la beauté impérissable, saisir l'insaisissable, tu cherches artiste, inlassable, intarissable, tu cherches l'adjectif dans le dictionnaire. Et tu n'en trouves aucun qui ne soit passable. Gabrielle Nebrida-Pépin, École des pionniers de Maillardville, Port Coquitlam, BC. A Psalm of Life by Henry Wadsworth Longfellow.
what the heart of the young man said to the psalmist. Tell me not, in mournful numbers, life is but an empty dream, for the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem. Life is real, life is earnest, and the grave is not its goal. Dust thou art, to dust returnest, was not spoken of the soul. Not enjoyment and not sorrow is our destined end or way, but to act that each tomorrow find us farther than today. Art is long, and time is fleeting, and our hearts, though stout and brave, still, like muffled drums, are beating funeral marches to the grave. In the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb driven cattle. Be a hero in the strife. Trust no future, however pleasant. Let the dead past bury its dead. Act in a living present, heart within, and God o'erhead. Lives of great men all remind us we can make our lives sublime, and departing, leave behind us footprints on the sands of time. Footprints that perhaps another sailing o'er life's solemn main, a forlorn and shipwrecked brother seeing, shall take heart again. Let us, then, be up and doing, with the heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait. Pauline Eudes, École La Vérendrye, Lethbridge, Alberta. Echolalia by Ian Williams. Once one gets what one wants, one no longer wants it. One no longer wants what? One no longer wants what one wanted. A man and a woman want a woman and a man, or a man and a woman depending on the man and the woman. Once one gets what one wants once, one no longer wants it once. Then one no longer wants it at all. Yes, then no. Yes, no, no. Yes, then no. Then yes. And always after yes comes no. Never always yes, but always no. Always no. After yes comes no. One wants what one wants, not what one wanted. Bria Wadden, Bernice McNaughton High School, Moncton, New Brunswick. The Knowing by Connie Fife. The reinvention of oneself through the tongues of whispering mountains. The rearrangement of the universe because a spider wrapped her legs around a star. The knowing, the remembering of Stone's story while walking down a dried riverbed, being serenaded by crickets, singing the blues, because everyone except them has forgotten. The knowing which trail to follow through clear-cut forests, which scent will lead you home, because a 1,000-year-old bear still lives amongst the dead bodies, feeding off their memory. The knowing, the recollection of the loudness in silence,
the clarity of unspoken words while sound crashes earthbound. Because it is in what is not said that the truth sits. The knowing, the peeling back of one's own skin, to discover that the lizard sleeping against your spine was born the same moment as you, because she knew that one day you would need her sharp tongue to survive. The knowing, the rediscovery of crow perched on your shoulder, her claws leaving scratch marks against your heart, because you need to be reminded that you are alive on days when you are numbed into speechlessness. The knowing, the glimpse of your reflection in the eyes of a stranger who is leaning against the chest of a cedar tree while cars spit at her, then mock her existence, because she refuses to roll over on the sidewalk, and you need to be reminded of why you were born. The knowing, the recreating of ceremony at the hands of change while wandering through unknown places. Because history has turned us into our own lodges when it tried to bound our mouths and tie our words. The knowing, the acknowledgement of one's ancestors must become an ordinary event taking place with each breath, keeping them alive so their voices touch our skin with urgency and desire in our rib cages, because it is their shadows that protect us. The knowing, the importance of embracing our places or remembering, because inside their bodies live our beloved. Through their existence, we are fed love on a plate of resistance, while we swallow stars dropped down our throats by spider. Jérémy Mallette, St. Joseph's Catholic Secondary School, Cornwall, Ontario. Shall Earth No More Inspire Thee, by Emily Bronte. Shall earth no more inspire thee, thou lonely dreamer now? Since passion may not fire thee, shall nature cease to bow? Thy mind is ever moving in regions dark to thee. Recall its useless roving. Come back and dwell with me. I know my mountain breezes enchant and soothe thee still. I know my sunshine pleases despite thy wayward will. When day with evening blending sinks from the summer sky, I've seen thy spirit bending in fond idolatry. I've watched thee every hour. I know my mighty sway. I know my magic power to drive thy griefs away. Few hearts to mortals given on earth so wildly pine, yet none would ask a heaven more like this earth than thine. Then let my winds caress thee, thy comrade let me be, since naught beside can bless thee. Return
and dwell with me. Fin du premier tour. End of round one. Alors, bravo à nos 12 concurrents. Wasn't it impressive? So, we'll be back for round 2 in 5 minutes. Bonne pause et à très bientôt. Welcome back, everyone. Alors, nous sommes sur le point de commencer le deuxième tour. So students will recite their second poem, and they will appear on stage in a different order. So good luck to everyone. Round 2, deuxième tour. Bria Wadden, Bernice McNaughton High School, Moncton, New Brunswick. Au fond du visage, par André Chédid. Ce n'est pas en une fois que je saurai ton visage. Ce n'est pas en 7 fois, ni en 100, ni en 1000. Ce ne sont pas tes erreurs. Ce ne sont pas tes triomphes. Ce ne sont pas tes années, tes entailles ou ta joie. Ni en ce corps à corps que je saurai ton corps. Ce ne sont pas nos rencontres, même pas nos désaveux, qui élucident ton être, plus vaste que ces miroirs. C'est tout cela ensemble. C'est tout cela mêlé. C'est tout ce qui m'échappe. C'est tout ce qui te fuit. Tout ce qui te délivre du poids des origines, des mailles de toute naissance et des cloisons du temps. C'est encore cette lueur, ta liberté enfuie, brûlant ses limites pour s'évader devant. Gabrielle Nebrida Pépin, École des pionniers de Maillardville, Port Coquitlam, British Columbia. Captain Zombie de René Despestre. Je suis Captain Zombie. Je bois par les oreilles. J'entends avec les 10 doigts. J'ai une langue qui voit tout, un odorat radar qui capte les ondes du cœur humain et un toucher qui perçoit à distance les odeurs. Quant à mon 6e sens, c'est un détecteur de mort. Je sais où sont enterrés nos millions de cadavres. Je suis comptable de leurs os. Je suis comptable de leur sang. Je suis peuplé de cadavres, peuplé de râles d'agonie. Je suis un marais de plaies, de cris, de poules, de caillots. Je broute les pâturages de millions de morts miens. Je suis berger d'épouvante. Je garde un troupeau d'eau noire. Ce sont mes moutons, mes bœufs, mes porcs, mes chèvres, mes tigres.
mes flèches et mes lances, mes laves et mes cyclones, toute une artillerie noire à perte de vue qui hurle au cimetière de mon âme. Écoutez, monde blanc, les saves de nos morts. Écoutez ma voix de zombie en l'honneur de nos morts. Écoutez, monde blanc, mon typhon de bête fauve, mon sang déchirant ma tristesse sur tous les chemins du monde. Écoutez, monde blanc, le sang nègre ouvre ses veines, la cale des négriers déverse dans la mer l'écume de nos misères. Les plantations de coton, de café de canne à sucre, les rails du Congo-Océan, les abattoirs de Chicago, les champs de maïs d'Indigo, les centrales sucrières, les soutes de vos navires, les compagnies minières, les chantiers de vos empires, les usines, les mines, l'enfer de nos muscles sur la terre, c'est l'écume de la sueur noire qui descend ce soir à la mer. Écoutez, monde blanc, mon rugissement de zombie. Écoutez mon silence de mer au chant désolé de nos morts. Tu es mon destin, mon Afrique, mon sang versé, mon cœur épique, le pouls marin de ma parole, mon bois d'ébène, mon corps au sol, le cri des arbres morts en moi, l'écho de leur sève dans ma voix, ma race tel un long sanglot qui cherche ma gorge et mes os, qui cherche en moi le bras de mer où l'Afrique arrache son cœur. Écoutez, monde amer, monde blanc, mon chant d'agonie, ma vie, ce chant qui marie en mon corps le vent et la vague, le ciel et l'enfer. Pauline Eudes, École La Vérandrie, Lethbridge, Alberta. Dans la nuit, par Henri Michaud. Dans la nuit, je me suis unie à la nuit sans limite, à la nuit. Mienne, belle, mienne, nuit, nuit de naissance qui m'emplit de mon cri, de mes épis. Toi qui m'envahis, qui fait houle, houle, qui fait houle tout autour, et fume, et fort dense, et mugit. Et la nuit, nuit qui gît, nuit implacable, et sa fanfare, et sa plage en haut, sa plage partout, sa plage bois, son poids est roi, et tout ploie sous lui, sous plus ténu qu'un fil, sous la nuit. Gerline Pada, The Sacred Heart School of Montreal, Quebec. To the Ladies, by Lady Mary Chudley. Wife and servant are the same, but only differ in the name. For when that fatal knot is tied, which nothing can divide, when she the word obey has said, and man by law supreme has made, then all that's kind is laid aside, and nothing left but state and pride. Fierce as an eastern prince he grows, and all his innate rigor shows. Then but to look, to laugh, or speak, will the nuptial contract break. Like mutes she signs alone must make, and never any freedom take, but still be governed by a nod, and fear her husband as a god. Him still must serve, him still obey, and nothing act, and nothing say, but what her haughty lord thinks fit. Who with the power has all the wit. Then shun, oh shun that wretched state, and all the fawning flatterers hate. Value yourselves, and men despise.
You must be proud if you'll be wise. Émilie Millon, lycée français de Toronto, Ontario. Spleen de Charles Baudelaire. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir, encombré de bilans, de vers, de billets, de procès de romance, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune. Comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir, un de rose fanée, où j'ai tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, ennui, fruit de la morne incuriosité, prend des proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux. Un vieux sphinx, ignoré du monde, insoucieux, oublié sur la carte, et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Juliette Roland à Perguis, École internationale de Montréal, Québec. Wolf Lake, Elizabeth Bichinsky. It was down that road he brought me, still in the trunk of his car. I won't say it felt right, but it did feel expected. The way you know your blood can spring like a hydrant. That September, the horseflies were murder in the valley. I'd come home to visit the family, get in a couple of weeks of free food, hooked up with a guy I'd known when I was a kid, and things went bad. When he cut me, I remember looking down, my blood surprising as paper snakes leaping from a tin. He danced me around his basement apartment, dumped me on the Chesterfield, sat down beside me, and lit a smoke. He seemed a black bear in the gloam, shoulders rounded under his clothes. So I tried to remember everything I knew about black bears. Whistle while you walk, carry bells. If you don't bother them, they won't bother you. Play dead. Everything slowed. I'll tell you a secret. It's hard to kill a girl. You've got to cut her bad, and you've got to cut her right, and the boy had done neither. Pain rolled along the side of my body like light. I lay very still while he smoked beside me. This boy I'd camped with every summer since we were 12. The lake, so quiet. You could hear the sound of a heron skim the water at dusk, or the sound of a boy's breathing. I came to in the trunk of his car, gravel kicking up against a frame, dust coming in through the cracks. It was dark. I was thirsty. I couldn't move my hands or legs. The pain was still around. I think I was tied.
We drove that way for a long time before the Chrysler finally slowed, then stopped. Sound of gravel crunching under tires. I could smell the lake. A place where as kids we'd come to swim and know we'd never be seen. Logs grew up from that lake bed. All those black bones rising from black water. I remember we'd always smelled of lake water and of sex by the end of the day. And there was a tape of Patsy Cline we'd always like to sing to on our way out, which is what I thought we'd be doing that September afternoon. That or smoking up in his garage. You know, you hear about the body all the time. They found the body. The body was found. And then you are one. Someone once told me the place had been a valley before the dam, before the town, but that was a long time ago. When the engine stopped, I heard the silver sound of keys in the lock, and then I was up on his shoulders, tasting blood. I think he said my name. I think he walked toward the woods. Jérémy Mallette, St. Joseph's Catholic Secondary School, Cornwall, Ontario. L'automne, d'Alphonse de Lamartine. Salut bois, couronné d'un reste de verdure, feuillage jaunissant sous le gazon épars. Salut dernier beau jour. Le deuil de la nature convient à la douleur et plaît à mes regards. Je suis d'un pas rêveur le sentier solitaire. J'aime à revoir encore, pour la dernière fois, ce soleil pâlissant, dont la faible lumière perce à peine à mes pieds l'obscurité des bois. Oui, dans ces jours d'automne où la nature expire, à ces regards voilés je trouve plus d'attrait. C'est l'adieu d'un ami. C'est le dernier sourire des lèvres que la mort va fermer pour jamais. Ainsi, prêt à quitter l'horizon de la vie, pleurant de mes longs jours, l'espoir évanoui, je me retourne encore, et d'un regard d'envie, je contemple ces biens dont je n'ai pas joui. Terre, soleil, vallon, belle et douce nature, je vous dois une larme au bord de mon tombeau. L'air est si parfumé, la lumière est si pure. Au regard d'un mourant, le soleil est si beau. Je voudrais maintenant vider, jusqu'à la lie, ce calice mêlé de nectar et de fiel. Au fond de cette coupe, où je buvais la vie, peut-être restait-il une goutte de miel. Peut-être l'avenir me gardait-il encore un retour de bonheur dont l'espoir est perdu. Peut-être, dans la foule, une âme que j'ignore aurait compris mon âme et m'aurait répondu. La fleur tombe en livrant ses parfums aux zéphyrs. À la vie, au soleil, ce sont là ses adieux. Moi je meurs, et mon âme, au moment qu'elle expire, s'exhale comme un son triste et mélodieux. Jacqueline Sirois, École canadienne française,
Pavillon Gustave Dubois, Saskatoon, Saskatchewan. Audelette 1 de Henri de Régnier. Un petit roseau m'a suffi à faire frémir l'herbe haute, et tout le pré, et les doux saules, et le ruisseau qui chante aussi. Un petit roseau m'a suffi à faire chanter la forêt. Ceux qui passent l'ont entendu au fond du soir en leurs pensées, dans le silence et dans le vent, clair ou perdu, proche ou lointain. Ceux qui passent en leurs pensées en écoutant au fond d'eux-mêmes l'entendront encore et l'entendent toujours qui chante. Il m'a suffi de ce petit roseau cueilli à la fontaine où vint l'amour mirer un jour sa face grave et qui pleurait, pour faire pleurer ceux qui passent, et trembler l'herbe, et frémir l'eau. Et j'ai, du souffle d'un roseau, fait chanter toute la forêt. Marie Foulchamp, École secondaire Étienne Brûlé, Toronto, Ontario. These poems, she said, by Robert Bringhurst. These poems? These poems. These poems, she said, are poems with no love in them. These are the poems of a man who would leave his wife and child because they made noise in his study. These are the poems of a man who would murder his mother to claim the inheritance. These are the poems of a man like Plato, she said, meaning something I did not comprehend, but which nevertheless offended me. These are the poems of a man who would rather sleep with himself than with women, she said. These are the poems of a man with eyes like a draw knife, with hands like a pickpocket's hands, woven of water and logic and hunger, with no strand of love in them. These poems are as heartless as birdsong, as unmeant as elm leaves, which if they love, love only the wide blue sky and the air and the idea of elm leaves. Self-love is an ending, she said, and not a beginning. Love means love of the thing sung, not of the song or the singing. These poems, she said. You are, he said, beautiful. That is not love, she said rightly. Kaylin Wong, Hugh McRoberts Secondary, Richmond, BC. Le pont Mirabeau par Guillaume Apollinaire. Sous le pont Mirabeau court la Seine et nos amours. Faut-il que m'en souvienne, la joie venait toujours après la peine. Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restant face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards longs si lasses. Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau court la Seine. Vient la nuit, sans l'heure, les jours s'en vont, je demeure.
Elizabeth Vaz, Little Flower Academy, Vancouver, BC. Qu'en avez-vous fait? Par Marceline Desbordes-Valmore. Vous aviez mon cœur, moi, j'avais le vôtre. Un cœur pour un cœur, bonheur pour bonheur. Le vôtre est rendu, je n'en ai plus d'autre. Le vôtre est rendu, le mien est perdu. La feuille et la fleur, et le fruit lui-même, la feuille et la fleur, l'encens, la couleur. Qu'en avez-vous fait, mon maître suprême? Qu'en avez-vous fait de ce doux bienfait? Comme un pauvre enfant quitté par sa mère, comme un pauvre enfant que rien ne défend. Vous me laissez là dans ma vie amère, vous me laissez là, et Dieu voit cela. Savez-vous qu'un jour, l'homme est seul au monde? Savez-vous qu'un jour il revoit l'amour? Vous appellerez sans qu'on vous réponde. Vous appellerez et vous songerez. Vous viendrez, rêvant, sonner à ma porte. Amis, comme avant, vous viendrez, rêvant. Et l'on vous dira, personne, elle est morte. On vous le dira. Mais qui vous plaindra? Mathis Savard-Véroven, Cégep du Vieux-Montréal, Québec. I am the people, the mob. Carl Sandburg. I am the people, the mob, the crowd, the mass. Do you know that all the great work of the world is done through me? I am the working man, the inventor, the maker of the world's food and clothes. I am the audience that witnesses history. The Napoleons come from me, and the Lincolns. They die, and then I send forth more Napoleons and Lincolns. I am the seed ground. I am a prairie that will stand for much plowing. Terrible storms pass over me. I forget. The best of me is sucked out and wasted. I forget. Everything but death comes to me and makes me work and give up what I have. And I forget. Sometimes I growl, shake myself, and spatter a few red drops for history to remember. Then, I forget. When I, the people, learn to remember, when I, the people, use the lessons of yesterday and no longer forget who robbed me last year, who played me for a fool, then there will be no speaker in all the world say the name, the people, with any fleck of a sneer in his voice or any far-off smile of derision. The mob, the crowd, the mass will arrive then. Fin du deuxième tour, end of round 2. Alors, merci et bravo à nos concurrents bilingues. I must say, I feel very privileged to be backstage and share the last moments before they come and perform. What is the most beautiful part of Poetry in Voice is that those students are competing, but they are also supporting each other and encouraging each other, and I just feel it's just great. So we're about to find out who will be competing tomorrow. Joseph will bring me the names very soon. And I will call our 12 finalists to come on stage. Alors, j'aimerais que les 12 finalistes viennent se présenter sur scène. Here they are. I think we should give them a big hand of applause. Bravo! Vous avez été merveilleux. Vous avez tellement de talent. Ah oui.
Vous êtes tous gagnants à nos yeux. Voici, c'est un choix déchirant, mais le voici. Alors, qui est invité demain à la grande finale? Juliette Roland Aspergis, École internationale de Montréal. Félicitations, Juliette, et bravo. Marie Foulchamp, École secondaire Étienne Brûlé. Magnifique, bravo. Et enfin, Mathis Savard-Verhoeven, Cégep du Vieux-Montréal. Alors, bravo à tous. Bravo pour votre excellent travail, vos excellentes récitations. Nous sommes tous très fiers de vous. Et on vous retrouve tous demain à la grande finale à 10 heures. Alors, ils sont tous présents. Nous aurons tous la chance de les revoir. Merci et à demain. I would like to thank our judges, the teachers, the parents who are supporting their son, daughter, leurs élèves, et voilà, aussi nos bénévoles sans qui cet événement ne pourrait avoir lieu. Alors, je vous invite à nous joindre, vous joindre à nous demain matin pour la grande finale. So we'll see you tomorrow for the awards show. Thank you so much, et à demain.